Nade, Haima says, Rapta Tomalawati, why do so? I'm going to this Hatun Punta Hanan. Nagade, what do you? Oh, what do you? Hi people, I'm Choko Norok no, ani YouTube channel lo hongke Norok tini ang tam khai tong Norok nai tong di ani o video no payasa. Iko hongke ang bo sari ko chakumara bosok no sai regana hanei chakumara bosok sai tongo. Obono songya sai tonai blai rok kisa kisa nos tong thana kya luke hoi thangke sai to gyang na hanei ang obono sai tongo iko nai doro sai pi kya kabangma hingke obono songlak nai doro blai rok kormo hingke ang obono ton nai sai simi iko hingke ang oro tohan teobo wamlik muya nor wana jak to hona wamlik muya baida cha hanai buiba wathi muya baisao haipana ka wamlik muya bai songnai oma ang nok ni tumani wamlik muya bai busai nai di thogo markhino ang khaipano wamlik muya no puila o ruginawo abni ulo se ang ikoro rukjak abni ulo ang songnai ta ge koro nai di karai box sai rekhang o karai no tungathong yago iko pias rok haching rok sorry haching jago risum moso rujak hingke obono ang songnai norok nai tongdi ani songman ke kisang ani songmong ko songo janja songmong obo angke ang omti ke songnai bai ke songnai tongdi ko karai tungui ang thogrina khoro thogas gobang rthia bangsi thangka kokreya sikrok hingke angoro thok no tungrugranai thoktungi angoro mosla rok je dengmani apia songno ruigunai hingke konai di karai tungui se thok tungui se ang rui kharo angoro tam ro norong yang nai marano hingke ko tam rkha ngobro kaham ki mix khainai sutui rok ojon khiri runai hingke obono kahama ki kolei ase tomo phungla kisa pias rok mun khangkyor ni mosla kisa mun khangke ang rei duona ojon khino nai tong de ang bai ki song norok buda muya bai tok bahano thokjak please ke norok comment khai chana tapukdi ang khetak lai bosoni ko tabung no puila pharsana nai tongo to han bai muya haipuna anga saksa gya tini no songna nayo iko hingke ang obono kahama ki mix khainai hingke oroni buti rok nongkhornai ang buti ruglak buti pan kino songnai hingke je buti sanai borok buti rui norok songsai mano ang o to hano tabu mix khai kholobi rinai oroni buti nok tiklai rinai ko ang jira tak pokui thanga jira rani hingke ko reina kha norok puila o mosla rok no jira rok ringa di jira masla rok hingke ko ang kahama ki mix khai obono kisa thuklobi ton tongranai naidi butui busung nong horka orni butui asike phaikya hingke ango butui no ran yachak muya ruglak o butui no ran rnai kahama ki no ranai muya rnai ko nai deani mui butui rani si thangka thokrok nai gedi taiksa butui ran rnai abuni ula angoro muya ri rnai baksake muya bai tok bahano thokjaknai borok khe chana muchungui tongmai khina haida ang kubida sa norok no iko nai dia ni mui butui ran kha hingke angoro tabung muya rui mankha na di thokrok nongkho tongmai kha adi kahama ke kutuk suka hingke ko muya no ri sinai muya rukjak se ang puilao norok wat muya rok bai sorry wat muya jago wamlik muya rok bai chana hingke wamlik muya no puila ruguina di
hai ke mechero ang ke mechajang na kirui no ang muya no pulau rugui ang ro ri dikha ai de ang bono rui kahama ke koli mix khaigra nai ke abono kaham ke koli mix khainai na rok nai tong ni to ang bai ki song ani video no pa sang nai jadi ko nai di thas ki no mix khaiga kahama ki no kol di ke oroni mosla rok je ko rok tong mani bisa gravy rok tong mani muya rok ko nang khangtu kahama ke koli rikhe jo to mosla rok kaham ki nang bai muya nai di busuk thasang dong an muya amo thogya da tong ma iko nai di no rok tam ka khang ra khani no wan sumano anki ma ki mu chong ga anke khunru puing ki aske bahai motom jago khunru pui rui legna na nai khunru pui rui ma se motom mu suka nor boda khunru pui bahai no motom jak sabai de anu ga khoro khunru pui rui kha ko ani mui muni si tong kha muya bo pula no ruk chak ki ba nai di bu suk thasang tong ha nor gom ti ke song isa bai di je chai ro chanai to chanai bok to sai mana thok thogya je ma hai ke song chai ro nor chai nai di thogo asuk mosla rok gana nanya mosla kom phano thogu mosla kobang nok jamani sa saya besakni bagai to kyang mai khurina kha oro to han bai muya hingke oro mosteng hingke oro mikhumchak dalok rukjak norok saimana ani je video nainai rokhe ang dalok rukjak thokjak nai hingke ang miyani khakulo songjak hingke ko mai khurina kha ang chasinai tabu so hingke norok no ang haina he kong no kong masao norok ani o channel no katal hingka hingke please ke norok subscribe khaina ta pokjadi tabung no thangai khairi jadi norok ni ang support nango hingke abono norok thani ang koimung norok ani o video no asuk jora tui paya sak nai tongma bagui norok no pai playa hambai maya foro ang norok no tei try khainai norok ni bagui content kaham rok tubui norok no phunung na bagui angke norok po ano support khaijadi ang norok ni support nango norok dakti ani channel no subscribe khairi di khaijagi angke norok bayang malai nai ani tei next video roko jotono kaham tong bai di hambai jotono no